Koumor bútore elóm nái de ín uddúa siní faredde óile hókgan. Tuáñrare Allah taala dunú elóm donor fore tuáñra kiyólla hókgan siní no faror? Yián bicí afsús lage. Tuáñra tiní zone zodi ek awasot mane koumor muúntu aiyóre zodi hotágan bana hoó, aziya zodi hoó, háliya beggún tuáñrare koume matár uore tulíbo. Hotá yián ki? Ó mor hátiyaror party ókkol, tuáñra beggúnor leader beggún ek platformot mara aiyó. Tuáñrar loi añára hotá hoiyúm, tuáñra zaga fix goró, ehón Bangladecor hálot thík nái deri. Tuáñra zaga fix goró, añára héçe aiyóre tuáñrar loi añára hotá hoiyúm. Yar fore tui koumor hátiyaror party beggúnore tuáñra zodi uggúa gorí di faijjó de óile, tuáñra mosjid ekkánor sóab no, fura duniyat mare, fura duniyat zedún zaga asé, hédún zagat mare mosjid bani diyóre yáttu boro sóab beci no faiba né? Allah pakor házanat mare ki homi mor báiyain ól. Tuáñrar hátot mare, tuáñrar hátot Allah pake ettiyar ennán diyé. Tuáñra saita, ziín niki koumor bútore oin zoler, koumor bútore mounti mu nafrot ziín niki soler, debate ókkol ziín niki ór, ín beggún tuáñra uggúa cóbdot mare hótom gorí faribá. Tiní zone aiyóre koumor muúntu live-ot mare, ó mor Rohingya zat ól, añára no buzí goijjí, buzí goijjí, añára foila cúrut Allattú maf sai, yar fore tuáñrattú maf sai. Tuáñra ki soódde? Tuáñra yián soóne? Ói, hátiyaror party zedún asé, ín to beggún Rohingyar fuain. Ín beggúnore zodi añára zodi milai félai di óile, tuáñra yián soóne? Yiánore yó koume lekká goríbo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jamiat Madar Hazarat Ulama Ikram, groundor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hádem, onorar muúntu aziya kuccu dorhari hóbor, 414 nombor par loire cumar óilam. Aziya waror kuccu updates onorare hoiyum, internationalor ar Bangladecor Maungdor, Butidongor, Aikkafor, endilla Gazar, héndilla mani Fransor, Lebanonor, Israelor. Toi ahéri Tun Khin, Nesili, Rezauddin, e tinnúa báiyor cánot mari yó hotá hoiyum. Toi ehón aziyar part yián añára fottí zone mor báiyain ól cómon óile ere fúniyum, zoruri part aziyar gán. Allar waste hoiyum, onora yó Allar waste fúniyum. Sóiyi ódde óile dua goríyum, añí gunágar olla de fura ummoti Muhammadi olla, ar mani ki share goríyum. Mor hozorot ól, aziya onora dikór hár koum bizit mare. En uggúa duniyat mare koum nái, free boi táikke de, ham sára boi táikke de. Hár koum ekkán noile ekkán hamor fisali asé. Sirif añára Rohingya bicícca tadad maincé ham sára boi táki, hom tadad maincé ham loiyóre boi táki. Buzá zadde ki hom tadad maincé ham gorér, beci maincé ham no gorér. Hár koum bec tadadot mare ham gorér, hom tadadot mare beci hom ham no gorér de. To buzá zar mor hozorot ól, añí aziya onorare cisín kiyólla hoiyum, onora furasta zodi skip no gorí zodi video iba zodi fúno, te onora fottí zone buzi fariba ki hoito saidde añí, onora yó buzi fariba hétonot mare. To skip goron fore dóile onora furasta no fúnite mone hoó dóile onora yalotik nili zaiba goi video skip gorí. Ar na furasta fúnan fore dóile furasta Allar waste fúniba, añí yó Allar waste hoiyum onorare. Aziya mor báiyain ól foila cúrut mare onorare añí kuccu Bangladecor update hoi dahái. Bangladecot mare háñt ancto no dinor bútore hoddúr foijjonto economic tarar ziba niki income asé, hoddúr foijjonto shutdown ói giyé hoile zodi 6% foijjonto, 6.0% foijjonto economic chasing ói giyé goi, shutdown ói giyé diriya hamodoni. School bon, héndilla mani university bon, héndilla mani private school, héndilla state school, héndilla mani ki office, sorkari office, héndilla mani cisín zehón bon ói giyé goi, manúic ókkole protest goronor zoriya bicíc zaga ókkolore damage ókkol goijjé, luksani ókkol goijjé. Ehón yó filhal kuccu kuccu zagat mare Bangladecot mare net far, kuccu kuccu bái inde zohazog gorer, fottí am bábe fadde no, olfo olfo gorí fadde. To ehón Bangladecot mare public e sorkar, Sheikh Hasina sorkarore gírai billa buriyore félai dibilla e dugun horotal goijjé de. buzá zadde horotal inor mazé, reli inor mazé. Kiyólla horotal in goijjé de? Cek Hasinar sorkarore gírai billai, félai di billai. 2009 lóti 2024 foijjonto, aziya 2024 foijjonto hókumot gorer, 15 bosór foijjonto, mor báiyain. Te Bangladecor sorkaror hákikotore pablik ókkole sini farer, héndilla dormiyanor mazé eke digar bout bar foijjonto protest gore, lekin ebar mazé ziba protest goijjé, iba beci boro protest. Iba beci tadator uore protest goijjé, ziyanor uore effect foijjé ódde sorkaror uore. Mor hozorot. Toi Bangladecot ehón eddur foijjonto business, endilla economic itarar casi ói giyói, mal hóros, mal ókkolor dam uri giyói, manúic ókkolotte ham hóros nai, manúic perecanit mare, hár zon hár rohomor ciz loi perecanit, yíanolla buli beggún ettefak óiyere protest iba goijjé, takriban protest ibar mare tara kessú kamiyabi óiye. Lekin sorkare beci manúic zobordosti gola félaiye, dóri félaiye, héndilla investigate gorer tarare dóri baze. Dórar fisótte hon hon asé, hone hone gora baiye, inore, mane ki ekkán ham riya, ham dedde riya. Toi bicéc bekusur manúic, dini manúic ókkol, endilla dai ókkol, alem ókkol, ulama ókkol, mastor ókkol dóri félaiye tara, zinore karwai gorer. Toi Bangladecot mare hósusan añárar kessú muhajir Rohingya asé, 12 lak foijjonto, 27 din foijjonto communication siri giyói, tarar loi hono zugazug gori no fari, manúic gín asé né, hon halotot asé, keén gorer, yián foijjonto to añára hoi no fari. Mor báiyain. Toi alhamdulillah, kessú kessú zaga ókkolor mare, kessú kessú mane ki state ókkolor mare, PNA ókkolor mare net fadde yián zana zar, alhamdulillah. To aca gorir, ummid gorir, muúmikká fura ódde normal ói zaibo de yián Bangladecot mare. To dua goriyum, mor hozorot ol, Bangladec buli no, duniyar mare hár dec hono safe nai. Hom edde bec, fottí dec ocantit perecanit. Ere bútore zar mamala loi te pici gori bile kucic mehénnot goredde. Ere en no de ki, tuáñr góror mamalare baáror maincé aiyóre gori no dibo, añár góror mamalare baáror maincé aiyóre gori no dibo. Tuáñr mamala tuáñtti clear goran foribo, añár mamala añtti kucic goriyóre clear goran foribo, mor hozorot ol. Te iín óilde Bangladecor update. Te alhamdulillah, kuccu kuccu Rohingya ókkol loi zogazog gorí farer. Halot ehón ekkán sára normal mikká ór, sorkare ódde aste aste beggún normal gorí felaibo. Te ankorib Bangladecor mazé net kúli dibo de yián zana zar. Te yar fore mor hozorot ol, muhajir kemor bútore kuccu bái endilla hotá hoiyé de ere, RSO sontrasi ziín niki group ókkol asé, mane ki tara mili zuli bade Rohingya ókkolore ódde zulum goran mara asé, zulum aró tez gorí diyé de yián zana zar. Manúic ókkolore thaim no sar, bokto no sar, goli baze, héndilla dhahañti gorer, héndilla mara dara gorer, zobordosti dóriyore loi zar goi. Te beça nai de óile beçire dóri loi zar goi, fua nai de óile mare loi zar goi, bafore loi zar goi, mor hozorot ol. Endilla halotot mare guzara gorer kemor bútore report, mor hozorot ol. To kemor bútore asé de mozlum, iín hono cánti asé de no, iín ocántit mare. Ocánti goróiya íba honnúa? RSO r ziín niki sontrasi ókkol asé, ziín Bangladecot mare gerami, eriyar gerami boni giyé goi, ziínotti Rohingyar lai hono muhábbot nai, Rohingyar wotonor Arkanor hono muhábbot nai, iíne gorer ehón muhajir kemor bútore. Toi mor hozorot ol, ehón to onora hoi faro, kom arar gua tura gori foicá zodi diyo de óile tui, mane ki, zennan goraito sor, ennan gora fariba. Arar goi de foicár buka. No buzo? To ítallai, to zulum gora bad di iín ódde kom arar igin, ziín gerami boni giyé, ziínotte hono Arkanor muhábbot nai, ziínotte hono Rohingyar uore muhábbot nai. Rohingyar loi hono lenden nai tarar loi re. Yar fore yó Rohingya ókkolor górot mare goli, tara eriyar gerami hísabe tara faida ókkol tuler Rohingya mozlum ókkolor sáte. Toi mor hozorot ol, iín óiye de muhajir kemor halot, RSO r mane ki zulum jari asé, no home. Dunu rohomor zulum gorer tara, hókumot loi miliyó zulum gorer, gaa gaa yó zulum gorer, yián zana zar hóborot mare. Yar fore añára aiyí Aikkafor hóbor, Aikkafot mare yó military loiyóre, Mog loiyóre maramari der, ziínot mare kuccu Rohingya ókkol gaiyel ór, kiyór hát siri zargói, kiyór théng siri zargói, héçe bútore 12 bosóijja fua, héndilla 7 bosóijja maila fua, zer fua, héndilla mane ki 60 bosóijja, 50 bosóijja, beca beci gaiyel ókkol óiye de asé, en en zaga ókkolot mare, Cúpaingot mare, regional area t mare, héndilla blast ókkol gorónor zoriya drone loiyóre Rohingya ókkol mara zadde yián uggúa báiye hoiyé, báiye mane ki amanot hísabe, no hoito mana goijjé, báiyor nam voice no dibilla mana goijjé, hísabe añár zubanot mare hoi der. Toi Mog bagir ódde ódde group ókkol zaga zagat mare asé. Fucár group, fucár gua alok, héndilla mane ki hátiyaror group, hátiyaror gua alok, héndilla gun group, maroiya alok, hátiyar ani doiya alok. Rohingya ókkolotti zaga tule de, tax lodde group iín alok, zulum gore de group alok, héndilla dóri loi zai detention ot mare bani raké de iín alok, gosá de de iín alok, gosí lo de íta alok, mara dóra goré de íta alok, índila mor báiyain ól, e Rohingya ókkolótti hátti hamoduni hodún golér, índila sistem loiyóre zulum ókkol mane ki gorér, yián ekkafor bútorottí zana zaiyé mor báiyain ól. Toi yián mare uñrottí update yián mare RSO zulum odode taráiye gorér, mane ki sorkaror departmentor maincór loiyóre yó miliyóre gorér. Ekkafot mare Mog bagi loi oinna tabbung, oinna mane ki sontorasi Mog ókkol ziín asé, lentere iín loi miliyóre zulum ókkol gorér, tará tará maramari dedde re Rohingya ókkol tazzak he mar hár ziín cóhid ói zargói. Yárfore mor hozorot ól Butidongot mare, Butidongot mare ehón fúna zadde, Butidongor hálot manúic ókkol kuccú zaiyé goi de yián hóbor faa zaiyé riportot mare, mane tarár héçiyar háñs maincé hóbor diyé de. Kuccú manúic Bangladecor ekule fara giyé goi, ar kuccú manúic asé, asé de nodode, zulumor hálotot, ar kuccú manúic fuicá diyóre índila mane ki nijator hálotot, hono mane ki nijat dedde hén no Mog ókkole, fuicá diyé de yiánolla buriyóre, hóñc gorí diyé de, odode zulum ókkol gorér, héndila mane ki mara dóra gorér, zarware mettinka gorér, toi uite dalali ki gorér, jasus ókkole, ó hoñttiya dicmoni iínor bodola loibálla utare zaiyóre atkai der mor báiyain ól. Butidongot mare dui rohomor Rohingya ókkol giraftar ói giyé goi, ek rohomor Rohingya giraftar óiye de Mog bagir hátot mare, ar ek rohomor Rohingya giraftar óiye de kuccú militarir hátot mare. Kiyólla mor hozorot ól jasus militarir hátot mare kuccú Rohingya dóijje de ígin ugin bore, ziíne Mog bagire jasusi goré, militarir hóbor de. Híndila duni mikkattí odode dórer, Mog bagiye dóijje de, militarir jasusi goríbálla, ARSAr jasusi goríbálla. Duni mikkattí Rohingyar fuain ókkol dóriyóre bandí raikké de yián zana zar. Ar kuccú mane kura, bura, juwan, híndila mane ki zore, bane, hána loiyóre, odode dukké cukké gorí asé ehón manúic, beci mane ki dukkór hálotot fucá asé de itará, hínti córi zaigói faijje, ilaj wagera goríbálla Bangladecor ekká giyé, kuccú Bormar mullukor ekká, ekká, ekká giyé goi. Arekkán iyó mare sáte sáte onora nai, Yangonor ekkán hóbor zanai di, Yangonot mare ehón smart card hoó de ziyán niki card asé, zaráte map undi asé, ítarattú yó yián hámaka lazimi lon foribó buli hoór, 4-5 lak tiañ foijjonto mager buli hoór, mor báiyain ól, yián sára guzara gorí no faribó hoi, ehón kanun uggúa lagu goijjé kiyólla, militarittú zehón kuwot homi giyé goi, yiánor mare am public ókkolore pressure banaiyóre, tarár mane ki public ókkolore zobordosti militarir mare join gorabaiyóre hátiyar dórabar. Te yián óilde Rengunor update. Rengunot mare yó de manúic ókkol ziín ogle loi, kale loi, índila fanir rasta loi, garir rasta loi, ere zengori fare engori fuicá bai diyóre, departmentor manúic ókkolore fuicá dile beggún gorí fare. Ere mane fuicá zorurot óiye de hísabe índila kas sali boktot mare hár ekkán jinis mongo óiye de boktot mare Mog ókkol, híndila Bormar koum ókkol, oinno oinno koum ókkol beggún Thailandot edde Malaysiat mare ai furai giyé goi. Iyóttu dui ek dinor bútore continue Malaysiat mare oporasi maronor zoriya beca beci manúic dórer. UN asé de ítara yó dórer, kitab asé de ítara yó dórer, fore zaiyóre sissak gorí bade eri dom fore dóile eri der mor báiyain ól. Te Malaysiat mare asé de Rohingya báiyain ól, onora beci huciyari gorí táiba, Malaysiar hálot bilkul thík nai, Malaysiat mare onora hoiddo no faribá de ki, onora dikkot de, onorar fisóte folin nai, onorar age fise folin nai de dikkot de, onora ót udda no faiba. Onorare dóri loi zaibói de yián, añí añár Rohingya ziín mozlum ókkol noiya noiya duk goittó aiccó, Malaysiat mare duk gorór, kuccú fuicá nizor hórocaré rakí nizor family re dór báiyain, tuáñrallai hotá igín. Tuáñra Allar waste ki goró, agottí nize safe táki faro fán zaga goró, rasta goró. Kiyólla tuáñrar as loiyóre hodún tuáñrar family member ókkol groundor bútore boi táikke, yián tuáñrattú yad rakán foribó, golot cólot ham no goríba. 4-5 dinor agottí uggúa hoçingi maila fua loiyóre, Rohingyar fua uggúa loiyóre, híndila mane ki najayez samman gore der dóijje hoçingi ókkole, Rohingyar fua ítare maijjé de gín dahái de, jane raikké ne jane fura félaiye, yián no dahá. Mor Rohingya nojuwan ól, onora nizor Arkanot mare guzara goijjó de híndila guzara no goríba, iín foror gór, iín óilde onora meheman. Meheman, mehemanor nani táiba, malikor nani no tákiba. Kiyólla, añára zehón aijjó gulamor hálotot mare así, añára zehón dec azad no ó, añárar dec zedin azad óibo, hédin añára yó oinno decót mare kitab loiyóre, mane ki nizor decór kitab loiyóre, viza loiyóre zai fariyum. Kiyólla añárattú ehón dec nai de hísafe mor báiyain ól, añárar dec añárattú loi félaiye de hísafe, añára meheman Malaysiat mare, Malaysiat mare mehemanor nani tá ham foribó. Ar Malaysiar bútore en en hodún update ókkol faa zaiye, kuccú alem ókkole ki gore, nekar certificate der, biya cádi gore de mamalat, uitar beçi, duwa fua, uggúa fua, tinnúa fuar ma, íbar beçaiye íbare sári no de, toi besara beci duk mehennot goríyore, mane ki, gamor fuicá raite dine duk gorí, overtime ham gorí, beçi uare ainné, fua duwá óiye, uggúa óiye, e beçi uaye beçare fálaiyére ar zon loi zaibi goilla buli, ítara nekar centerot mare zai, nekar ulamaye keram ókkole ki goijjé, tara, tarar kuccú picture onora nai dhákotti diyon, onora saiba, hítara halal certificate de nekar. Ubar beça foilla zibáre félai aiyé goi duwá fua, uggúa fua, tinnúa fua, íbaye sári yó no de. Sári no de de halotor mazé ítara ki gorer? Certificate der. Toi mor alem ól tuáñra hon kitabot faiyó, Kuranot mazé hon zagat mazé asé, onora comment-ot hoiba, iín háram no niki? Tuáñra ar ekzonor nekar mazé asé de uggúa beçi, íte sári no de, tuáñra ítar sári diya non foijjonto intezar no gorí, tuáñra nekar certificate dódde, neka fori faribálla, nekar proof dódde, yián tuáñrare Allah pake daitto diyé de niki? Naki tuáñrar uggúa alok kitab? Kuran to beggúnolla kiyamot foijjonto aibó de zine de insanolla uggúa no ni Kuran 30 sára no ni? Naki no? No de óile onora hoi aiccó. Toi tuáñra koum ókkolor sáte tuáñra zodi alem ói mastoré tuáñra zodi héng goró de óile uçe kemon mare mastor ókkole zulum gorer, zalim ókkol loi miliyóre, uçe odode alem ókkol loi odode zulum gorer miliyóre, indilla sorkar loi, indilla sontrasi ókkol loi miliyóre. Eçe tuáñra abar baáror decót mare meheman musafer ai bade baáror decót mare nizor góror nani góror. Hé? Tuáñrare sahara diyé de, tuáñrare sahara diyé de, héstan diyé de, tuáñra añárar gór no giyén. Añára tuáñrar gór no mor báiyain ól, añára zodi indilla hárkot ókkol gorí de óile, hé, edin na onora deikkó no ni, uggúa Rohingya, mane ki Rohingyar uggúa fuaye Allah subhanahu wa taalar opposite galagali goijjé de, yián mare ítare dóriyóre, keéngoríyóre tuáñra saza diyó. Aziya ei ciz igín tuáñra no dekón niki? Iínolla ki goijjó? Aziya Allah pakor hókum no mane de, Allah pakor naformani no gore de, biyainna lotik azunna foijjonto en ekkán zaga dehó. Siref Rohingya buli no, duniyar kuna kunat mare. Allah pakor formadari gore ya beci hom, Allah pakor naformani gore ya beci. Iínolla añára awaz tulli ne? Iínolla manúic dóriyóre matá era di ne, baijjai ne, mor báiyain ól? Ítalla Allah subhanahu wa taala, Allah pakor hók Allah pake maf yó gorit fare, saza yó dit fare. Aziya tuáñra zedún hárkot ókkol goró, nizor góror nani, nizor maholor nani bana felaiyó, aziya nizor fuainzindore zendilla niki bida dor, endilla gorí bida dor, Kurane pak loiyóre tuáñra mockari gorór. Toi iínolla buli tuáñralla saza nai niki? Háli ubai Allare gail diya no mare saza. Toi tuñí Allah pake Allahu Akbar, Allahu Akbar hoódde woktot mare tuñí ki hoór, tuáñr ham felaiyóre zai farór né? Tuáñr mane ki mostir ciz ókkol felaiyóre zai farór né? Tuáñr online ot mare dhukki de iín felai zai farór né? No farór né ni? Uçe Allahu Akbar mane Allah sabse bada hai. Allah boro hoónor fore yó tuñí dai zai farir né? Allar muúntu zhuki farir né? No farir. Iínot mare gairot hoçé giyé goi, gairot mori giyé niki? Hé, mor báiyain ól. Allah pakor hár mane ki Kuranor ayator hélaf añára. Lekin añára buzitam, sinitam. Lekin kessú maincé buziyóre odde no maner. Ar kintu no buzer, thík asé. Buziyóre no maner de ítar saza double, no buzi no maner de ítar odde normal saza. Lekin saza egin normal hoódde egin duniyat zedún saza asé, beggún ekkán faldat mare de jahannamor sirif ekkán sára cádaranna zarra barabor zodi saza dusra faldat de óile jahannamor zarra barabor sazar muúntu duniyabir fura saza honó ciz no hoódde mor báiyain ól. Ítalla Allah hefazot gorok, tuáñra Malaysiat mare meheman, Indonesia, Thailand, bibinno Europot zedún asó, nagiriyot di fure aziya añára e decót ói no zai goi mor báiyain ól. No buzó, hár zone nizor motolobilla ki gore de, sahara de de. Tarar mofatolla añárare estemal goijjé de, añárare nagiriyot diyé de. Kiyólla tarar sóc edde añárar sóc forok. Tuáñr edde añár sóc zetókkon mare hótom óibo, hétókkon mare ducmonor sóc cúru óibo de mor báiyain ól. Yián onorattú buzán foribó. Zere zere así añára mehemanor nani gorí tákiyum, nizor bafor góror nani gorí no tákiyum. Kiyólla añára zehón zobin sára hom, añára zehón, mane ki, woton sára hom, añárar honó dam nai. Zobin ala, woton wala, ítarar dam asé de. Kiyólla añárattú zobin accíl, woton accíl, añára táile yó, añára porwa no gorí, loibálla ar kucíc goríbálla. Ar lodde ítarare sát yó no di, ar yián mane añára mehénnot yó no gorí. Toi yián hoito mone hoór Malaysiat mare asé de nojowan ól, youth ól. Beci mane ki burai ham no goríba, héndilla dikór, héndilla gorí mare de gin hoçingi ókkole, héndilla mane ki tuáñrare calot mare felaibó, Rohingyar fuain ókkole foicá hori hamade bála gorí tara sine, tara estemal gore, odde tara marat dibo. Lastot mare tuñí zedún acá ókkol di aiccó, tuáñr decót mare, tuáñr maa boin ókkolore, tuáñr ristadar ókkole, iín beggún ki ói zaibi? Naummid ói zaibi. Yián tuáñrattú kéyal gorán foribó. Añí kiyólla aiccí de Malaysia, Thailand, Indonesia, Europot, añár hadof táham foribó. Mor báiyain ól, añí tuáñrare yián no hoóir, decólla bafo, tuáñra nizor papi feçolla goró, gorí bade hínti kuccí nizor family lla goró, yar fore tuñí nizor wotonolla bafo. Kiyólla aziya añárattú woton táito, aziya oinno decót mare surka golan no foitto, lati guca hán no foitto, oinno decót mare gana gan no foitto, oinno decót zuban hon no foitto, aziya oinno decót mare añárattú tarar decór nagirin magan no foitto. No buzó? Toi mor hozorot ól, Malaysiat asó de báiyain, oinno decót asó de báiyain, please, Allar waste onora huciyari gorí soliba. Ar oporasittú basiba, aguti nize safe ówa fán rastare ektiyar goríba. Allah beggúnore hefazot gorok, héndilla cóitani rastat mare asé de ítarare Allah taala joldittú joldi hefazot gorok ar hedayat ata gorok. Tuáñra Tuáñráre sáte sáte yián yó zanai di, zeçé zeçé asó, hár decót mazé tuáñra mosjid madrasat mazé tarár communityr manúic ókkol asé, ze decóttar molai ókkol asé, híndilla Thailand, Malaysia, Indonesia, bibinno Europe mazé tuáñra mosjid wagera saf sutara gorí diba, toilet wagera saf sutara gorí diba, híndilla za kuccí gorán fore tuáñra Rohingya ókkol mili zuli goró, tarár diloré zito. Kiyólla añára zehón musafer, añárattú zehón honikka nái, añáráre tará sáhara de de yián de matár uore mor hozorot ól. Yián hoito mone hoór. Te yar fore mor hozorot ól Maungdor update. Maungdor mazé same mamala, Aikkafot mazé ze mamala gorér, Maungdor mazé yó mamala ín gorí bile buli Moge create goijjé, lekin create íbar mazé Mog fail óiye, Mog bilkul mata tontonar Mogottí hána háiye, hái baade faní no há. Hána hái baade, bát hái baade faní no háile keén laibo? Moge ehón Butidongoré kobza gorí baade Mogottú endilla gorí ocánti lage de Maungdo kobza gorí no farer. Butidong kobza gorón mani hána háiye, faní hái no fare, faní ki Maungdo. Aziya lagatar macór uore marer de, Mog no more hoilé mor báiyain ól, kutta more fán Mog ókkol moijjé mor báiyain ól, híndilla házar házar Mog ókkol moijjé, ze Mog cót cót Mog híndilla gañra gorí gorí golai diyé de, zolai diyé de, híndilla bicéc proof ókkol maincé zanibó buliyóre, bolke onudda no de de, yián zana zar. Mor hozorot ól, Moge lekin tará hána háiye faní hái no farer, Maungdo zehón no far, faní hái no farer, tará fura takot estemal gorér, bolke oinno oinno zagattú Mog ókkolore dhakanor fore yó tará micin kamiyabi no. Allah taráre borbad gorok, hálak gorok, tarár fúañti sát de de ítarare yó hálak gorok. Amin, ya Rabbal Alamin. Yar fore mor hozorot ól, añára aiyí, añárar hodún Ko Thongking, endilla Nesinli, Rezauddin, e tinnúa báiye añí thóngso gorír, tuáñráre kome aijjó foijjonto udda muhábbot goré, tuáñráre Allah taalaye, mane ki, capacity diye, haisiyot diye, tuáñráre komolla awaz tuli faro de híndilla, komolla awaz hoçé zaiyóre tulan foribó, komolla goran fore de zagat mazé foóñsi faro de, héddur Allah taala tuáñráre kuwot diye, tuáñra zai faror, hoi faror, gorí faror. Lekin tuáñra zodi koumor hók zodi adai no goró de óile, mor báiyain ól, tuáñra musolman ó de óile, Allar waste tuáñrar bútore zarra barabar iman táa de óile, yáttu boro beci asé de añí biccác gorí, tuáñra Allar waste e koumor uzu só, zendilla tuáñr family member ottú ekzon bimar óiye, perecan óiye, yáto maiyot óiye, tuñí hondilla ocánti, aziya tuñí koumore híndilla nozor loi, tuáñr family nozor loiyóre koji sana goríyore só, tuáñttú híndilla ehsas óibo koum igín, koum igínor sukor faní, koum igínor dorod, duk, ocánti, perecani, mor báiyain ól, ze niki hañsé saiye, híte yó perecanit mazé dhubi zagói. Tuáñra aijjó hañsé no só koum igínore, koum igínor hálot hondilla de, koum igíne bokto cómo keéngori guzara gorér de, aziya koum igínor ho generation toba ói zargói, inor zimmadar tuáñra no niki? Tuáñra Allar waste ki goró? Koumore zurabillai, koumore unity goríbillai, koumore ettefakot aníbillai, koumore one platform ot mazé aníbillai tuáñra zodi só de óile, koumore sirif eddur hom forer de tuáñra táiyore. Ó mor zat ól, añára ekkán vote goríyum, vote yián mazé tuáñra zodi support gorér de, mane kiyóre support goró, tuáñra cizgánore añáráre zanaiyó. Toi tuáñra zodi yiánore zodi role goró de óile zodi koume tuáñrare poll ot mazé beggúne thík dibo ki no dibo, koume ki sát de yián? Agar zodi 1000 maincé sát de yián, 100 zone sát de yián, 1000 maincór gánore noni towajju don foribo de, Allah pake yó yián noni towajju dibo de. Ó mor bái, tinó báiyore hoóidde tuáñra, tuáñrare Allah taala zaga inot loi zai fare fán, koumolla awaz di fare fán, oinno zonore yó di faitto to, tuáñrare kella diye, lekin en no táriba, tuáñra permanent táiba, en no táriba, tuáñrattú yó Allah pakor hañsé zan foribo, tuáñrattú Allah pakor hañsé e koum igínor babote hisab don foribo. Iyá yó muka asé koumore aiyóre buzái do, ó mor zat ól, ói, añára buzí no farir, tuáñra ki só, añárare pec goró, añára tuáñrar ziyán só yían añára gorí diyum. Te koume sádde ki, uggúa freedom fighter. Ehón freedom fighter zibá asé íba ARSA. Ehón ARSA óilde Tarek ehón practically, ehón real hoçé moidanot mare. Toi tuáñra dikór, ar tuáñrar manúic ókkole gom gorí tahakik goijjé, íbar hákikot hoddúr de yían. Íbar hár cíkayot gorí to saiyíl oinno zon ókkole, ducmon ókkole gorí no fare, kiyólla hók gán hók. Allah dile tuáñrare Allah pake education hásel gora báiye, tuáñrare elóm, faiña ókkol tuáñrare Allah pake give us goijjé, tuáñra egin sóiyi rastat mare estemal goró, tuáñra pehecán goró, sóiyi de golot. To koumor bútore elóm nai de ín uddúa sini fare de óile hók gán. Tuáñrare Allah taala dunú elóm donor fore tuáñra kiyólla hók gán sini no faror? Yían beci afsús lage. Tuáñra tiní zone zodi ek awasot mare koumor muúntu aiyóre zodi hotá gán bana hoó, aziya zodi hoó, háliya beggún tuáñrare koume matár uore tulibo. Hotá yían ki? Ó mor hátiyaror party ókkol, tuáñra beggúnor leader beggún ek platform ot mare aiyó. Tuáñrar loi añára hotá hoiyum, tuáñra zaga fix goró, ehón Bangladecor hálot thík nai deri. Tuáñra zaga fix goró, añára héçe aiyóre, tuáñrar loi añára hotá hoiyum. Yar fore tui koumor hátiyaror party beggúnore tuáñra zodi uggúa gorí di faijjó de óile, tuáñra mosjid ekkánor sóab no, fura duniyat mare, fura duniyat zedún zaga asé, edún zagat mare mosjid bani diyó de, yáttu boro sóab beci no faiba né? Allah pakor házanat mare ki homi mor báiyain ól. Tuáñrar hátot mare, tuáñrar hátot Allah pake ektiyar ennán diyé, tuáñra saita, ziín niki koumor bútore oin zoler, koumor bútore mongti mu nafrot ziín niki soler, debate ókkol ziín niki ór, ín beggún tuáñra uggúa cóbdot mare hótom gorí faribá. Tinú zone aiyóre koumor muúntu live ot mare, ó mor Rohingya zat ól, añára no buzí goijjí, buzí goijjí, añára foila cúrut Allattú maf sai, yar fore tuáñrattú maf sai, tuáñra ki soódde, tuáñra yián soóne, ói, hátiyaror party zedún asé, ín to beggún Rohingyar fuain. Ín beggúnoré zodi añára zodi milai félai di óile, tuáñra yián soóne, yiánoré yó koume lekká goríbou. Yar fore tui no, añára honó hátiyaror party no sai, 80 dinor abbar notun goittó sair. Yiáno yó tuáñra razi asóne, tuáñrar mane ki, tar koumor kuacoré, koumor loya cére tuáñra ki goró? Dhongso goró mor báiyain ól. Tuáñrar time, tuáñrar gín tuáñrar time borbad gorí félor. Tuáñra aziya koumoré zodi sát loiyóre zodi goríta, macállah, bout ham ói zaito goi. Koum aziya eddúr dor bedor noóito. Koum aziya military r kúle yó zan no foitto, Mog or kúle yó zan no foitto. Koum ek side ottú tíyaiyóre, zendilla military Bormar koum ek side ottú, zendilla Ngapi Haya Mog ek side ottú, héndilla Rohingya ek side ottú noóito ne. Tuáñra zodi cisiyan zodi kucíc goríta, balke tuáñra za óiye ín fora félo. Muúmikká ganoré tuáñra Allar waste uçí aiyér de generation ínoré zodi basaito mone hoór, Allar dórattú basaito mone hoór de óile tuáñra koumoré pegam do. Tuáñra koumottú fusár goró, koumor kuaic fusár goró. Índilla moribár boktot mare, maribár boktot mare manúic uggúare dó kuaic fusár goré. Adiya Rohingya ókkolore kuaic fusár goríbar hotá bad do. Zorurot dó fura goittó no der, héddore cót gorí mari félar. Aziya hodún Rohingya zan giyé goi. Ínor zimmadar hon? Ze zagat mare tuáñrare Allah pake toufik diyé, ze zagat mare koumolla awaz tuli faro, índilla zimmadar ókkol tuáñra, tuáñra kiyamotor din Allare ki juab diba? Tuáñra Allar dórattú no basibá, hukukul ibad, bandar hókottú tuáñra basibá né? Bandaye tuáñrare maf dibo né? Tuáñrare zara guide gorer, tuáñra hoi faro né, guide gorer de manúic íbar hákikot ki? Manúic íba hoddúr sóiyi? Manúic íbar bútore Kuran edde hádisor knowledge hoddúr asé? Knowledge tákanor fore manúic íbar bútore mana hoddúr asé? Allah taala tuáñrare yó duniyabi elóm diye no, dini elóm no dile yó. Duniyabi elóm táke óile dunúa elómore thani fare de no ni mor báiyain ól. Dini elóm táile yó dunúa thani fare de no ni mor hozrot ól. Ítalla tuáñrare añí dhongso gorír Allar waste mor báiyain ól. Aziya koum ókkolor demand ore fusár goró. Tuáñra ham goródde koume ekkán dó fosón no gorér. Koume ki fosón goré de, yián tuáñra fusár goró. Koumor loi tuáñra milo, koum loiyóre tuáñra koumor dilore lo, tuáñra sádharon háyate gín, ín aziya noóile háliya, ekdin noóile ekdin onora añárattú zagón foribó, mor báiyain ól, mor Nestle bái, Tuekim bái, índilla Wakaddinor bái, zibá naki Rizawuddin bái, tuáñrare Allah taala capacity diyé, tuáñrare Allah pake toufik diyé, koumolla awaz tuli fare de. Sóiyi zagat mare tuáñra awaz gín tulo. Yián hoito mone hoó tuáñrare. Aziya tuáñrare koume hóindala gorí mongti gorér. Yián ekkán gorí taakid goró, kiyólla mongti gorér de. Yiánor ekkán ras no táibo né? Yián tuáñrattú zanan no foitto né, mor báiyain ól? Tuáñra edún gorónor fore yó koum kiyólla kúci no? Bafmaye fuainde zodi edún gorí bade bafma kúci no de óile, bafma naraz de yián fuattú kucíc gorá no foribó né zanibálla? Aziya tuáñra koumottú ek matta fusár goijjó né, koumore ek matta tuáñra dhakiyóre fusár goijjó né, koumor tuáñra aró forók goró de óile, índilla niroc edde córoc. Aziya mor báiyain ól, tuáñra keéngorí koumor ham gorí óila? Keéngorí koumor ham goríba índilla hálatot? Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame zat forók no goré, rong forók no goré, elóm forók no goré, mor báiyain. Allah taala tuáñrare hone héddur buzán no farer, tuáñra duniyabi elóm foijjó, alhamdulillah, duniyabi elómot mare, dini elóm, technology zobana ibát mare, net ot mare, Google ot mare, available har knowledge. Allah taala buzíbilla toufik dók. Ahéri request tuáñrare, ahéri sowal mor báiyain ól, tuáñra ei mozlum igínor sukor fanire fusíba de yián, mozlum igínor kuaicore tuáñra fusár gorí fura goríba de yián Allar waste tuáñrare dhongso gorá zar. Tuáñrare koume ador gorá hon no foribó, ador zin thiañ dilo, zin niki bol loilo, ín ador no, zine kúci kúci muhabbot goré, ínore hoó de ador, ínore hoó de tuáñr neki mor bái. Allah buzíbilla toufik dók. Yar fore te añí báiyaindóre za hoiyí Allar waste hoiyí, ó báiyain ól. Ehón yar fore añára aiyí France ot mare Olympic zibá niki war, sorry, Olympic zibá niki match soler, match ibát mare Israelore nilai dibilla buliyóre kuccu hotá sollil, oddode France ot mare hoó de hoi Israelor zibá sorkar asé, ibáye Gazat mare indala indala nasar har ókkol goijjé, kotole ham goijjé, genocide ókkol goijjé, lekin kiladi loiyóre kóloiya kólloi hono baza nai, tarare añára loiyum. Lekin ere bútore só itara dui nozor goijjé, Russia re no lo, Israelor kiladi ókkolore loiyé kóloiya ókkolore. Toi Russia re kiyólla no lo, Russia ye hoó de Ukraine loiyóre war gorer, yíanolla buli Russia re no lo. Toi yíanor mare Israel ye to goijjé. Toi Israelor team ore loiyé de óile Russia r team ore no lo. Toi Russia r hotá ekkán beci sokto. Tura nizor hamot mare fisali tákot, tarfore tura ninda gorot, bala no perecanir hotá odode tura ki gorot? Tarfore marat dot. Hono ekkán mare serious action no lot tura, hotá yían hoiyé. Gazat mara aziya mor báinol dil fári zagói de híndilla mamala mor báinol. Aziya Allah taala añára onora zodi zaga inot óitan mor báinol, toi buzitan de. Itará loi añára loi zodi cingori sai de óile beci forok mor báinol niyamot. Onora dil fári zaibo goi, onora sukor fani nilile de itatte sukor fani foribo, incállah. Iín onorare next part ot mara hoiyum, Gazat mara ki ki mamala ókkol óiye beggún añí record gori rakí. Aziyar binnor mamala gán hoi di, Israelor air strike, ziín niki 100 kilo foijjonto óibo, híndilla bodda bodda duwa air strike maranor zoriya no zon foijjonto cóhid ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. 20 zon foijjonto gail óiye, hér bútore masum bacca asé mor báinol. Ibá mari mottor 2-3 góntar bútore Hezbollar torfótti rocket uggúa maijjé, híndilla mane ki giya asé de playground ot mare, stadium ot mare zaiyóre foijjé goi, foijjé mottor silent mati uththé, maitte de héçe no zon turon mori giyé goi, Israelor Yahudi. Wasili jahannam mare foóñiccé goi, héçe ekkán dukkór hotá óilde ki, fua duwa de uggúa dahá za duwa fua foijjonto asé buli hoór gura fua. Toi yián mane ki 20 zonor uore manúic gail óiye de, Hezbollah ye maijjé de yián, Israel hoó de yián Hezbollah ye maijjé de. Toi Golan Barut hoó de zaga yiánot mare, border or zaga yiánot mare re. Toi Hezbollah ye saf gori inkar gori félaiye, añí no mari. Kiyólla bas ottót mare Israele mane ki ziín niki oinno zaga ókkolot drone or hamla ókkol gore, air strike or hamla ókkol gore, endilla Hamas or brigade or itarar hátiyar ókkolore rukibilla buli ore Iron Dome zehón estemal gore, itar hátiyar loi, utar hátiyar loi zaiyóre endilla thakkara gode ere wapes aiyóre tarare fore de asé wa. Endilla cók mamala. Toi yiánor mare Lebanonor mane ki Hasan Nasrallah hoó de bilkul añí no mari hoiyóre ibáye saf gori inkar gori félaiye. Toi ekkana bahana tuwar de, zendilla Gazar halot goijjé, híndilla halot Israelor, Lebanonor goribilla buli ore. Mor báinol, iín óilde aziyar hóbor. Toi dua goríyon, duniyat mare honó ekkán dec cántit mare nai, beggún apuna apuna hamot mara asé, lekin añárar kom bazi. Añárar kom hamot asé hom. Lekin tuñí mane ki 10 zoinna gorán foribó de ham ekkánore tuñí zodi dui zoinna goró de óile ham yián bilkul gorí no fariba. Kiyólla kom Rohingya de hísabe añára beggúnottú miliyóre gorán foribó de ham ennán mor hozorot. Allah taala buzibilla toufik douk, añárar komore za kuccu hoiyí sóigan loiyún, goltigan no loiyún, mor báinol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, onorar bái Cobir Ahmed.